Den otro topico, Sindicato Trahadornan Arubano a cumpli 50 aña di existencia. Un sindicato cu a sa di lucha pa e clase trahador den bon y den malo. Awor ta cla pa celebra e logro grandi aki. Cumpli 50 aña di existencia ta un hecho historico. No solamente ta un balor di presencia di sindicato, ma tambe ta refleha determinacion y persistencia y un forsa cu a perdura. 50 aña ta algo di celebra. Y p'esey mes, nos sindicato ta bay celebra e hecho aki dia 5 di december proximo den Club Caiquetio, conhuntamente cu tur nos miembronan y tur nos invitadonan. Sta a sa di crece for di un sindicato di apenas 80 miembro pa un di mas grandi cu riba 1000 miembro. Ta sigura cu lo sigui lucha y boga pa e mihor pa cada un di e miembronan di clase trahador.